Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Bon bini un bia mas na otro programa interesante ku nos a prepará pa nos hendenan ku a kustumá ku nos informashonnan. Sí, shonan. Nos a prepará un tema hopi interesante. E ta al kaso tambe p'e tempunan aki ku nos ta pasando den temporada di tin hopi prekoushon. Nos a prepará e tópiko ku nos ta bai papia di parti di stoom. Hopi hende a puntra nos algun kos di stoom. Nos tambe ta rekomendá esaki mayoria bia pa nos hendenan por stoom. Ke men nos ke bai papia un ratu di e benefisionan ku esaki ta trese ora nos ta stoom. Pasobra si nos wak bon nos ta papia di stoom den pa e temporada aki, pero stoom ta ta tei semper. Stoom, laga nos bisa kon ta us'é eigenlijk, laga nos papia di esei, ta komo inhalashon ku nos ta yuda pa pa usa henter nos sistema respiratorio, ke men di difei nos nanishi pasa bai den nos pulmon, henter nos sistema respiratorio. Di mes automaticamente ora nos hala rosea e ta bai den tur nos tehidonan di kurpa, ke men inhalá stoom por ser konsiderá komo un remedi kasero ku nos ta usa. Esaki por ser usá pa síntomanan manera verkoud, sinus, problemanan ku kutis, pulmon. Shonnan pa kutis tambe ta hopi bon, hendenan ku problema ku kutis tambe e ta yuda masha bon mes, ke men di henter e parti respiratorio, pero tambe hendenan ku tin problema, sierto problemanan ku kutis. Tambe ora stoom di kompost e ta habri e porionan, anto e ta laga shushi sali, anto konsekuentemente e kutis por hala rosea mas mihó tambe, anto e ta keda limpi pa en todo kaso depende kiko nos tin relashoná ku kutis. Pero ta pa síntomanan relashoná tambe ku e epoka ku nos ta den di kuenta e korona ku tur eseinan. Ke mester aki ta ser konsiderá un terapia Lo laga no bisa ku ta impliká inhalashon di vapor, ke men awa kayente, nos ta laga e rebé di mes e ta vaporá, nos ta usa esaki pasobra e awa kayente huntu ku e parte húmedo ta asistí pa yuda aliviá moko, ke men slijm, den pasashi di nos nanishi, e ta yuda p'esei fe den nos pasashi di nos nasishi, manera nos a bisa kaba e sinus, garganta, pulmon, etcetera, pero e ta yuda pa lòs slijm, ke men di lòs e mokonan, bai ke nos ta bai un tiki mas den detayes di esei tambe. Esaki ta yuda pa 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 aliviá inflamashon di kapilario. Kapilario ta haarvatnan, ku nan ta bisa na hulandes. Esei tambe ta yuda den e pasashi respiratorio den kaso ku tin sierto inflamashonnan. Kòrda bon shon, esaki no ta pa kura kontagio ni pa ni manera fèrkout, grip, pasobra nos mester hasi otro kosnan huntu ku esei. Esei nos tin dos video, unu ku dos, ku nos por a kon ta trata nos sistema inmune riba YouTube. Tambe nan ku ta riba Facebook por wak eseinan tambe, pero básikamente esaki ta pa asistí e parti respiratorio, no? Ke men di hopi bon. Pero ta bon pa nos sa algun informashon promé ku nos bai stoom òf tin hendenan ku ta stoom kaba pa nan sigui stoom por ta nan ta haña sierto informashonnan adishonal ke men di ta hopi importante. Awor, kua ta e benefisionan ku nos tin pa e proseso di stoom? Ke men di normalmente si nos wak bon ora nan nishi ta será òf ora tin sinus manera nos a bisa kaba òf kisas inflamashon den kapilarionan etcetera nan por òf tambe nan por ta iritá tambe no huntu ku e nervionan tambe ku no ta hasi bon trabou. Ke men si nos kapilarionan ta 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 inflamá, iritá, E nervionan tampoko ku ta bai pa laga funshon di e sinusnan tambe por hasi nan trabou bon. Ke mehor di nos sistema respiratorio tin algun desbalanse ke mesei tambe ta bai pone ora ku nos nanishi ta sera, problema di rosea, etcetera. Pero un di e benefisionan di inhalá kayente kombiná ku humedat ta pa aliviá e sensashon ku nos ta haña di iritashon di e tehidonan inflamá ora ku nanishi ta será. Esaki ta yuda tambe pa e pasashi di kanalnan di nanishi aliviá. E nervionan tambe nos a bisa. Anto e di mes bo ta haña bon funshon di e e e parti nasal, ke men parti di di e nanishi pa hasi su bon trabou. Ke men esaki tambe ta yuda pa e moko manera nos a bisa pa e no keda pegá. Pasobra ke ta pasa esaki ta yuda e pa e bira moli, pa e lòs. Anto outomátikamente tin hendenan ku no ta sinti nan nanishi será. Pero ora nan bai stone nan ta saka hopi kos fe den nan nanishi, ke mei nan ta kosnan ku ta pegá ku nos no ta sinti ku nan ta pegá osea nan no ta stroba, pero esei no ta nifiká ku nan tei. Tin hende ta kuminsá nister un ratu, nan ta saka bastante kos fe den nan nanishi, p'esei outomátikamente nos por bai hala rosea bon, ban bisa mihó den e temporada ku nos tin algu, òf outomátikamente nos ta kuminsá hala rosea mas mihó tambe. Pasobra e e na e nanishi ta bai ta bai abri. Nos ta bisa temporal pasobra hendenan ku tin algu ta depende na e nivel di e gravedat òf ban bisa di e alivio ban bisa tin bia ta tin bia ta temporal òf tin bia ta permanente depende kiko ta e kos ku nos tin anto kiko ta e motibu ku nos ta bai ku nos ta hasiendo esaki p'e no. Awor esakinan por yuda den kaso, nan nos nan nos bisa un par di kos ku e stoomento aki por yuda. Basikamente mayoria bia antes grandinan tabata hasié pa nanishi será òf tin hendenan ku nanishi seku. Nan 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 nanishi ta seku paden e ta e ta e ta kria kaska tin ora òf e ta heritá. Òf papiando di heritá tambe ora tin iritashon den garganta pa aliviá sierto kondishonnan di tosamentu tambe. Den kasonan di algun kondishonnan respiratorio, OCPD, ku ta un kondishon di di pulmon un tiki severo, òf den kaso di asma, òf den kaso di slijm tambe relashoná ku pulmon e ta yuda lòs e e e slijmnan den pulmon. Den kaso di fèrkout tambe nan tabata usa stoom pasobra nan nishi por sera keseinan manera nos a bisa, òf den kaso di grip, so nan fèrkout Tin ke ber ku friu. Eseinan tin bia nos tin ku usa yerbanan ku ta saka am friu, ke men di manera gember, lamungras, tin tin yerbanan ku ta saka saka kayente. Awendia nos ta bebe kua ku ta, pero grandinan ta ta usa tur ko tur ora. Ora nos haña grip ta nifiká ku tin kayente kurpa. Nos tin ku bebe yerbanan ku ta freska. Esei ta e diferensia, pasobra ora nos bebe nèt kontrali di nan, sea nos ta manda e friu mas paden òf nos ta manda e kalor mas paden. Ke men ta hopi importante, mene un pa saka friu ku ta bon ta gember, lamungras, eseinan ta bon. Ke men di la e yerbanan ku ta freska, oregano, tin diferente otro yerbanan ku tambe ta freska, nos ta usa ora tin grip. Pero en todo kaso, ora tin infekshon di sinus tambe, hopi nan ku tin sinus por hasi Uso di stoom tiene nan ku tin bronchitis. Bronchitis ta ora e bronchionan di di e pulmon ta inflamá. Bronchitis, itis ta nifiká ku tin inflamashon. Ora tin sierto kaso di al sierto alergianan tambe tiene nan ku por stoom. Òf tin kaso di sierto dolónan di kabes. Tiene nan ku tin doló di kabes ku ta pasó nan nan no ta haña sufisiente oksígeno, nan pasashi di nanishi ta será, nan tin nan tin Obstrukshon den nan den nan den nan fosa nasal, nan buraki nanishi. Tin hendenan hasta tin ora den sierto kasonan di migrèn tambe por tèst en ta tur hende ta bai bon ku tur kos, pero nos tin wak ki nos ta pone den e e e awa tambe, nos ta bai bek riba esei. Ke men di hopi bia nos ta us'é pa tur eseinan, pero tambe pa eliminá e e e e virus load, e e e kantidat di virus ku ta bai den nanishi di anaki, pasobra ku ora bon e ta inkubá sea den nanishi ku den garganta komo sea, pasobra ta djei na e ta drenta mayoria bia, ke men den e fosa nasal di den nos buraki nanishi, ke men esei tambe ta yuda p'e pasobra e kayente ta ta yuda pa eliminá e e e e e lote, e virus load, òf e ta eliminá e virusnan ku nan no ta haña chèns di multipliká pa nan por bai hasi daño den e e henter e sistema dje kurpa no. Awor tin hendenan ku por sinti anshá òf sensashon di stek ora nan ta stoom tambe. Ta bon pa no tapa e kabes kompletu na inisio, laga e tehidonan kustumá, anto tiki tiki nos ta ahustá, ken bo ta kuminsá bai un tiki mas leu ku bo sèrbètè, un bek nos ta splika esei. Laga nos drenta den esei. Kon nos ta hasi e proseso? Nos tin mester di un konchi di plèstik òf di serámika ku ta wanta kayente. Nos por tin tambe wea, ke men kos ku ta resistente pa kayente, pasobra ora bo nos tin ku bai herebe e awa, sea den ketel, den wea. Un kos importante shona, no usa microwave. Nos por usa ketel di koriente, ketel di stof, wea, kesenan, pero preferibel nos ta evita microwave. Por sierto, hendenan ku ta kenta kosnan pa baby tambe den microwave, preferibel evita di hasi esei. Anto algu tambe ku nos ta bai mester ta un serbete. Esaki ta importante shonnan pasobra tin serbete ku na ku e porionan di e serbete ta mas será. Pero e nan ku nos a bisa woi ku ta hansha òf nan ta sinti sensashon ku nan ta bai stek, nan por usa un serbete mas fini. Tambe por yuda un tiki. Ke men ta dependé na kada hende kon nan ta bai hasié. Paso tin tin kremshonan tur hende por. Asta hendenan ku ta sinti ku nan ta hansha, nan ta sinti sensashon di stek, keseinan, tambe por. E método kon nos ta apliká ta konta. Ke men di manera nos a bisa ora ku pone e Serbete riba kabes, nos por bai un tiki leu, kaba tiki tiki segun ke kurpa ta kustumá nos por tapa nos nos kabes kasi kompletu riba e konchi. Pero esei ta ora ya nos a bira eksperto na moda di bisa kaba òf nos no tin yun problema pasobra nos mester ta seka si, pero no seka na moda ku e awa ta bira risiko pa kima nos kara ni P'e kayente ta insoportabel, ke men nos ta bai dje seka ei. Awor kon nos ta hasi e proseso? Di mes nos ta pone awa herebé, nos ta pone herebé. Herebé ta nifiká ke tin ku herebé shonnan p'e bira kayente. Ke men e awa kayente di mes nos ta bash'é den e bowl òf e weya, e kos ku nos ta bai hasié den dje. Anto nos ta bai pone lokual ku nos ta bai usa pa stoom den e weya. Ta dependé ta kiko, pasobra si por ehèmpel nos a herebé un rais, Por ehèmpel, gember, nos ta herebé fei den ora ku e awa ta herebé, nos ta laga e gember den dje. Ke men laga e herebé, ya e ta herebé den e awa. Ke men ta dependé, si nos ta bai pone por ehèmpel blachi di eukaliptus tambe, nos por laga e herebé. Eukaliptus ta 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 habri nanishi hopi bon. Hopi di nan tin diferente propiedat. Awor, nos por pone un timer diesinku, dies, diesinku minüt, òf si nos no no ke usa timer, un kos ku mi ta rekomendá ta nos por keda ston te ora e awa bira lou, ke men ke no ta efektivo mas. Basta ku e hende por soport'é, enti mester usa timer. Kòrda bo nos tin ku sera wowo, anto baha kabes poko poko riba E konchi, ora bo no muchu seka pa evitá aksidentenan innesesario. Bo nos ta inhalá poko poko. Am, nos por hasi esaki via nanishi. Atenshon, esaki ta e triki. Nos por kuminsá hasié un par di bia via nanishi, pero no lubidá boka, pasobra ora nos ta zuig e e humedat, e kayente di boka, tambe ta bai den nos pulmon, pasa den nos garganta, ke men ta hopi importante pa nos hasié di nanishi plus boka Kombiná. Nos por toma dos, tres bia pa dia dependé na e síntoma òf e òf e kon e ke kondishon ta progresá. Si tin hendenan ku tin tin ku ta den kuarentena por ehèmpel por hasi dos pa tres bia sigur. Sho nan kere mi koki ta yuda masha masha bon mes. Tin hendenan ku por ta tin molèster ku esaki por usa tambe un un vaporizer esei si ta di koriente nos tin ku bestèl'e òf kumpr'é. E ta un un aparato nos a buta Un par di muestra di dje den e video. Tin di nan ta bin ku nan propio maskara. Bo ta pone na bo kurpa yama, na bo kara yama vaporizer. Un kos importante shonnan prome no lubida, no laga e kurpa kambia temperatura mesora. Pió ainda pa nos bai den airco, ku ora bo nos a kabin ka kayente den nos pulmon, anto Tin bia nos ta, ora bo nos ta sinta dilanti di dje, keme ta kenta un parti di den nos pechu, di den nos kurpa tambe. Anto pa nos no bai dilanti fèn mesora òf den èrko, ta bon pa nos sinta un ratu, maske ta diesinku, binti minüt na airu fresku, laga e kurpa adaptá su temperatura promé. Keme hopi importante. Por tin sierto kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné tambe, pasobra ston por ser konsiderá komo remedi, ta un proseso kasero, pero nos mester wak pa nos ta kouteloso ku e proseso, kòrda ku ta nos ta ta okupando nos mes ku awa kayente, ke men pa evitá pa e kònchi no bòltu òf pa okashoná kemaduranan. innesesario pa anto kòrda bon shona no lèn riba e kouchi e konchi ke men tin hendenan si tin konchi di plastic por ta ta pone man nos tin wak pa e kos no bòltu pasobra kòrda bon ta awa kayente nos tin den dje ke men wak pa ta mas mas safe posibel anto pa nos wak tambe ku no tin hende alrededor ku por kima mucha kachó keseinan rondó di e área ku nos ta kon nos ta bisa hasi nos stoom no. Awor ku ki nos por stoom? Nos por pone e gember manera nos ta bisa, nos por pone lamungras, nos por pone blachi di eukaliptus, nos por pone vicks tambe, tin hendenan ku tin vicks na kas por pone vicks òf mentòl, por pone lamunchi, por pone glasial, ta depende ki nos ta bai hasi. Anto un dje kosnan ku ta hopi bon ta zetanan natural ku nos por pone ku ta vaporisá. Esei mi ta kere nos ta bai papia un tiki mas di dje despues pasobra tin mas kos ku nos por usa pa asistí ston. Por ehèmpel e vitamina C tambe so kòrda bon nos a bisa e e idea ta ku e ston ta bai ta bai kura nos. E idea ta ku e ston ta bai ta bai kura nos pero nos tin ku hasi sierto kosnan huntu kuné pa yuda si ta fèrkout nos tin, si ta problema ku sinus, si ta problema ku asma, depende kiko nos tin, enton nos ta bai wak e ora, so tur ta yuda, nos ta wak e ora i kua nos ta usa pa nos por asisti e parti di tene e nanishi kilimpi. Ora bo nos a bisa esei nos a buta un kutis tambe ta pasando einan pa nos mira kon si tin problema ku kutis tambe nos por hasi esaki. Esaki esaki ta un aporte ku nos kier ta duna ku informashon di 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 stoom aki pasobra hopi hende ta puntra nos. Anto mi sa ku tin hopi hende ta stoom ke ben pa nos tene kuenta ku sierto puntonan ku nos a trese den konsiderashon. Ku ora bo menshonan nos ta bisa laga nos but'é den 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 pantaya aki pa nos like e page Pagina Greg Martis pasobra nos ta bai sigui transmiti mirando ku e otro paginanan ta yena hopi hende pendiente pa e informashonnan ku nos a bin ta komparti ku nos oyentenan ke men nos ta spera ku e e topiko aki a yuda pa nos por asisti ku e informashon tokante distonshonnan te proksimo video den bo prevenshon real.